Tuzan ah salpa nih kan ca i timhtuahnak vialte kan Pathian nih thar thluachuah pe piak ko seh. Zapei meng buin Sia Freddy sawm kan ho seh. Hallelujah. Ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih hmasa bik ah min thiang thangṭhat in ko seh. Zan caan hi mun a rami Pathian fanu fapa kan dihlak cungah ṭha bik in kan Bawipa Jesuh Khrih sin in chuakmi hnangamnak le daihnak thar in tlung ko seh. Kan dihlak tein kan ṭhut ṭhan ko hna lai. Zan ah ka hmun ah bia le hla ruang hmunkhat te ah thazaang la ṭi duh i a rami dawtmi nu le pa hawikom nan dihlak chungah ka lung ai lawm ti kha hmasa bik ka chim ta ka duhmi si. Pathian ṭha tuk hringhran i minung nih saduh kan thah lungthli kan tum thla kan cam Pathian sinah kan hal i cu kan thlacamnak cu kan halmi Pathian nih tlam a tling i tuzan caan sunglawi tuk i hika hmun i tikcu caan kan hman khawhmi kan hmuh tikah kan nih unau ṭafar zong kan lung ai lawm tuk. Nan dihlak cungah kan lung ai lawm. Hika hmun i rianṭuantu vialte hna cung zong kan lung ai lawm ti kha chim loin kan um kho lo. Le kan lung ai lawm ti kha kan chim khawh tawk siseh law tuzan caan ah sunglawi tein kan caan kan hman khawh nakhnga Pathian bia tu ah kan kal ko hna lai i tuzan ah nannih he i ruatṭi hna usih tiah Baibal kai thimmi hmun thum ah ka rel lai. Zan nakin kan tuan suaumau. Caan tampi caan lawng kan nei, sunglawi tuk. Cathiang ka rel colh lai. Rom khuami hna sinah mithiang Paul nih ca a kuatmi a ngan pakua a hme 33nak. Rom cakuat dal kuanak relnak 33nak ka rel lai. Cathiang nih zohhmanh, Zion ah mi a thluktertu ding lung pakhat ka chiah. Cu lung nih cun a rilhter hna lai. Sihmanhsehlaw amah a zummi cu ningzahnak an phan lai lo, tiah a rak chimmi bang khan a si. Zohhmanh, Zion ah mi a tluktertu ding lung pakhat ka chiah. Genesis dal 20 le dal sarihnak. Genesis cauk dal 20 le dal sarihnak relnak hleithumnak rel lai. Genesis 27 a 13. A nu nih cun Ka fapa, na cung i chiatserhnak naa tlunter sual a si le cu chiatserhnak cu keimah cung tu ah tlung ko seh. Ka chim bantuk hin va tuah ko, va kal law meheh cu va ka lakpiak ko hna, a ti. Ka nolh lai, ka chim bantuk hin va tuah ko. Rel ṭhan lai. Efesa khuami hna sinah Paul nih ca a kuatmi a ngan panga a ve hleinak in ka rel lai. Efesa cakuat dal nganak relnak caang hleinak in ka rel lai. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Hallelujah. Mihrut bantuk in um hlah u a vun ti hmasa i mifim bantukin um u a kan ti khawh hnu ah mihrut bantuk i um loin mihrut zong si loin mifim bantuk i um ding in Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Cathiang kan relmi kan dihlak ca ṭha bik in. kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan caan kan dihlak te nih ruah ṭi hna usih tiah ka duhmi zeidah tlang ka tar hnga aw ti hi ka lung ah a buai ngai le mui hmai pahnih ngeimi Rebecca ti nih hin ka thinlung ah ka tong ngai le hmai hnih a ngeimi Rebecca asiloah cun mui phun hnih a ngeimi Rebecca cu i a phi kan chuah khawh lo kan fianter khawh lo a si le ahote cu dah mifim ahote cu dah mihrut ti hi tuzan caan ah amah Jesuh i bochan bu in cathiang chim ka zuam mi si. Tuzan cu zan kha hla nih thazaang a van ka pek ngai le aho thiah lo in fung nih bak ka van ṭhuat ko le keimah ten kai request le Kahin u iang ku um khi a mawi tu cu ka hung colh lo le an ṭapa ah hin ka rian ṭuanpi hawi Bawi Min Thawng um le Sia Lian Mang a rak zul i hla zong a sami kha Crusade kan tuahnak ah a ka chimh le ka udi a ti le hawi ka ti le vei aw khuate pakhat kan tlawnnak ah request timi kha an thiam lo le mino pawl nih hlasak request an duh ṭung a mirang holh request ti kha an thei ṭung lo an thiam ṭung lo le an duh ve ṭung le khua an tuak tan le atu cu anih kha thangṭhatnak hla sa ding in kan question an ti. Question hna cu hlasak i fial ahcun hman awk ṭha ve hlah mak te. Tuzan tu cu ka duh a fah tuk caah chuncawnmi ka lei ah nunau deuh le mino deuh mi tlawm deuh kan si. Zan thawngṭha ai hrawmmi mi tam deuh kan si caah tuzan tu cu sorry bak si. A bia tu ah duhfah deuh i kal ka timh caah thangṭhatnak hla kha ka lung a chuak i sak lo awk ṭhalo si si le thawngṭha khawh ah si te seh law. Thawngṭha bia lei ah kan kal colh lai i mah kong i chim hi nuam lo duh ngai le Mizo te nih an timi cu zeitindah bia an chim tiah cun mah nih inn fak le sakhi ngal ah engmah a bet lo an ti le mah le mah i thangṭhat mah le mah i fak cu sakhi ngal ah zeihmanh ai kawp lo an ti le sinatein i thangṭhat le i fak si loin ka chim duhmi ka chambaunak zawn te pakhat chim ka duh i ka tha a chiat lonak ka chim fawn duhmi cu zeidah a si tiah cun Zarh nih chung Hakha kan biakinn headquarter chat ah thawngṭha kan rak chim i Siamah Naomi nih a rak kan bawmh le cu tan ah cun zeidang vialte ah an ka fak pah ve rua la kai ti le zeidang i fak bak loin kan siapa atu i kan cha pastor nanmah zong a rak in tlawng bal cang tu hna Reverend Thla Thawn nih ka kut a ka tlaih i a ka thangṭhat ve mi pakhat cu Siadi a ka ti le hawi ka ti le kan thangṭhat ngaingai nak pakhat te a um. Kan uar ngaingai nak phunkhat te a um ee a ti le cheiraw a ti kai nuam tuk ve cang. Chim zokzok seh la ti kha ka duh cang le ka hlatun hi ṭha tuk le zei ko ahcun me mah tluk in cun nangmah nih cun na ka thangṭhat ve le ka ti le biahmaiṭhi chim na thiam lo. Biahmaiṭhi ka nei kho ve lo le biahmaiṭhi oi bantuk i sau pipi chim ka thiam lo caah kai thim bangmi Pathian bia tu kha ka luhpi colh ko lai. Ka chim thiam lo zongah ka tha chia lo thawng ṭha chim ka tlolh lo ti kha ka chim duh mi si. Jesuh nih sunparnak co ko seh. Tutan caan ah pakhatnak bik te ah a Bible cacang a donghnak te i kan relmi in khan biahram kan dong ta ning law mihrut bantuk si hlah u ti hi a ngaih a nuam ngaingai. Thazaang i peknak ding ca zong ah ṭha kha mihrut bantukin maw um lai ci van ti cu ngaih a nuam tuk. An kan chimh tikah duhsak aw zong a si ko. Mifim bantukin um aw an kan timi khi ngaih a nuam tukmi bia a si. Cucaah cun mihrut bantukin um hlah an kan ti. Mifim bantukin um aw an kan ti ahcun amen kai zuam la mu ti kha kan thinlung put a si i ngaih a nuam tukmi thawngṭha zong a si. Sihmanhsehlaw cuti a. tiang lawng a si ahcun a poi ngaimi pakhat cu a si ne lo ah mihrut bantuk cu mi zeidah an si ti an kan chimh lo ahcun. Hallelujah. Mifim bantuk an nawl kan cawn dingmi hna cu mi zeidah an si ti an kan chimh lo ahcun mihrut bantuk um a duh lomi pa nih mifim nawl cawn a thiam kho hlei la maw? Kan ram nih thawngṭha chim kan uarmi, kan ram nih thawngṭha chim kan tlaihchanmi cu a awkhuai ṭhiamṭhiam, a chim lunglen thiamṭhiam paoh hi thawngṭha chim thiam ah kan rel le. Nihin ni Pathian dawtnak thawngin thawngṭha chim thiam cu a ṭha lo ka ti lo, a ṭha tuk ko natein cu nakin kei ka nunnak ah Pathian Thiang Thlarau nih a ka hngalhter bakmi ka kalnak kip i kai zuam vemi cu zeidah si ti ahcun thawngṭha chim thiam i zuam si loin ka chim duhmi hi a ngaitu pa nih ai fian awk a si ti tu hi a hmasa bik ah chim si. Lian i thangṭhat in um seh. Thawngṭha chimtu nih kan chimmi kha a ngaitu nih tliang tein fiang tein a hngalh kha thawngṭha chim thiam cu si. Chim tawn ve le Kawlrawn nu le Laitlang nu thing an phur an ti le thing an phur lio ah Laitlang nu nih Kawlrawn nu kha ka maw ti le hawi ti le zan bak cu thingphurnak ah na ra ve lo le kan lo lu thingkung cung khi ka thing ro ah khin vei aw. Zeidah si cu? Ka fimmi kha. Ka chim la ka ti le khua na ruah dah. Kan lunglenpi tukmi a on i Lairam nan chuahtaknak lan pah cang ko nan philh hnga maw kan ti hna na si. A philh taktak rua ning ka ti lai cu. Ka maw zan cu na ra ve lo le thing ka phurhnak ah maw kan lo lu thing ro ah fiak fai ro a ra le ai fu le a awn le ka lung a leng tuk a ti le A maw nu nih cun ka maw zeitin ne fiakfai rok cu onh le cu tluk in cun na lung len ti. Fiakfai rok onh maw na theih rih lo ti le aw mate. Vei mu thing ka ceh cuahmah lio ah khin a hong zuang le thing ro ah khin ai fu bak le ka ceh la ka ti bak ah a hong awn le zeitin dah a on a ti le Tuk lo. Tuk lo. Fiakfai rok a aw na ti le zeitindah on ti le tuk lo. Tuk lo. Tuk lo a ti ti le a chimmi nu zong nih cun tuk lo le fiakfai rok awn cu thei ve hlah. Ka maw chim ti hlah ka lung leng tuk ve. Khampat ka chuahnak si le Khampat khua ka si le Khampat ah hin tuan biaroling kan neihmi um ve le a min ka chim la lo. Cu lo cu record na um la video na lang sual la min chim cu ṭha la lo. A fale zan ah a hngilhter tawn hna i a thlim tawn hna i i hngilh tuan hna seh tiah pa nu le pa le nih fale tuanbia an chimh tawnmi kha a fale chimh ve hna le unau pahnih te hi an um le unau pahnih te cu ram ah an vak le a nu nih a cahtami hna cu ram nan kal tikah zeiti paoh va ding hlah u ti nan hmuhmi paohpaoh va ding hlah u hika ti te hi din awkah a ṭha maw a thiang maw ti theih nan duh tikah hika ti hi e zu nih an tlat maw va nih an tlat maw zu nih an ding maw va nih an ding maw ti nan va ti hmasa la ti si. Mah te cu a nu nih cah hna i unau nih te cu an kal le an ti kha hal tuk cang le cuka ah cun ti an hmuhnak paoh ah khan an dir le a nau nih din ai tim le a u nih ding rih hlah a ti le ticun mah ka ti te hi zu nih an ding maw va nih an ding maw ti te kha Kawl holh in ka fale ka chimh hna a ti le. An unau te cun tibual kam ah an dir le a van ti le DAE ka ayat ka tauh la ayat ka tauh la zu nih an ding maw ti kha zu kha thei ve ti hlah Mah ka ti hi zu nih an ding maw va nih an ding DAE ka ayat ka tauh la ayat ka tauh la An kawmtang ah kan hawipa lampi hi tuan biangei ah a rak i thup le kawmtang ah rak to le mah aw a theih ahcun a cel bak lo le a min ka chim dengmang cu ah ka pa chim ti lah ka ngaih a chia tuk ti le kawmtang ah rak ṭap an. Ka chim duhmi cu Thawngṭha bia cu a chimtu he a ngaitu he kan dihlak tein nun cawnpiaktu a si caah fiang te i kan theih khawhmi kha thawngṭha chim thiam cu si. Yan min thangṭhat in um seh. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u an kan ti ahcun an nawl kan cawn dingmi hna le an nawl kan cawn bak lo dingmi hna kha an kan hngalhter a hau. Then min thangṭhat in um seh. Cuti si ne lo ahcun ahodah mihrut, ahodah mifim ti kha tuzan caan ah kan theih bak a hau ti hi ka nunnak ah a ngan tuk i atu kan ni kuai caan chia si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh hi ṭha tein man i zuam u. Ṭha tein caan hi hman i zuam u a kan ti fawn. Cucu tuzan caan ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih tiah ka duhmi si. Cathiang kan relmi a hramthok lei ah khan ka kal ṭhan ta lai i atu ka chimmi te kha a phi kan chuahnak dingah ka chiah ta lai. Rebekah nih Jakob cu kal law ka chim bantuk tein va tuah ko. Kal law kan chimh ning tein tuah ko. Jakob roconak kha a nu nih a chimh bantuk te i a tuah caah Jakob nih ro a co. Yan min thangṭhat um ko seh. Jakob roconak cu a nu nih a chim bantuk te i a tuah ruang a si. Nihin ni zumtu dawtmi nu le pa hawikom u le nau vialte hna van i rocopitu ding taktak kan sinak ding ah cun kan zumh pinah hin tuah hnga dingmi a tuah baktu kha rocopi kan si lai. Ziah thangṭhat in um seh. Zumh tiang lawng si loin zumhnak ruangah a chuahpimi zumhnak nih a chuahpimi tuah dingmi a tuahtu kha rocopi ding cu kan si. Cucu tuzan caan a chim timi si. Rebekah nih mui phun hnih a ngei. An chim bal lo ning te zong a si men lai i tuzan caan a chim. Rebekah kan timi nih hin mui phun hnih, hmai phun hnih a ngei. Cucu zeitindah a si ti ahcun a chungchuak fa ai phirmi hna Esau caah khan nu zei bantuk nu dah a si i a chungchuak phir a nau u Jakob caah zei bantuk nu dah a si ti kha tuzan caan ah chim ka duh. Unau an si i phir an si i nu khat hrin an si i pa khat fa an si i sihmanhsehlaw pa khat fa nu khat hrin ah rocotu le roco lo mi an um. Nihin ni ah nu kan timi nih a hmuhsakmi cu Khrihfabu a si i pa nih a hmuhsakmi cu nihin ni ah fa i a kan cohlangtu Pathian a si i Pathian fa cio cio Khrihfabu cio cio chungah roco co lo kan um lai dingmi hi Cathiang bak nih kan cawnpiakmi si. Zumhar na ti deuh kho men. Tahchunhnak bia pakhat te tuan bia ka chim lai. Bible hramthawk ah nu hmasa bik cu Evi a si i a min ah Evi an ti i Evi ti cun mi vialte nu tinak a si i nu hmasa bik a si i cu Evi nih cun zeidah a rak hmuhsak ti ahcun Paul nih Korin ca a kuat hna, Efesi ca a kuat hna le zei a si hmanh ah nu le va i uknak kong hi Bible lung i a ummi hi kei nih cun hitihin ka lung a fiang. Nu le va i um kan timi tak hi Khrih le Khrih mo tahchunhnak a si ko e tiah ruah. Cu nih a kan cawnpiakmi cu pa nih hmuhsakmi a nei i nu nih hmuhsakmi a neih bantukin Evi kha Khrihfabu rak hmuhsaktu a si i Evi chung chuak ah a upa u ah Kai a um i a ngakchia u ah Abel a um i Kai le Abel nih hmuhsak colhmi a kan neihpiak ve. Evi Khrihfabu Khrihfabu chungah fa u le fanau pahnih um i an tuah cio cio ko na tein Bawipa hmai ah raithawinak an pek cio cio ko na tein fa u Kai nih a tuahmi cungah cun Bawipa lunglawm loin fanau Abel nih a tuahmi cungah Bawipa a lung ai lawm i Kai nih a tuahmi cung i Bawipa a lung ai lawm lo i a nau tuahmi cung i Bawipa a lung ai lawm caah Kai nih a nau cungah lungthin ruahnak ṭhalo a nei colh. Nihin ni ah tinta ka duh. Khrihfabu chungah hin taksa mi le thlarau mi um khawh si i biaknak ah kan i zuam cio cio ko na tein taksa mi sinak tuah ṭuan lenglei ṭanlaknak ah si loin thlarau mi hna nih nawlngaihnak lamzul i Bawipa lung an lawmhtermi ah taksa mi hi hnahchuaktu kan si duh ngai. Kan ram le bang ahcun crusade tuah i a har cemmi cu singkar tam nawn hruai. Nu pathum hruai ah hin cun buai lo awk hi ṭha. Ngakchia pathum neih le nu pathum crusade hruai a buai cem rua. Ngakchia pahnih neih zong hi an in ta lian deuh ti deuh phat. Nan si cio maw si cio lo deuh. Ngakchia pahnih kan nei ve le ka fapa pakhat, kan hniang cem fa pakhat, ngakchia pahnih nei hi kan si ve le. An i daw ngai ko kan ti ko bu ah hin khua ma chel ah hin cun biaceihnak zung hi on hau te. Ani ta ngan deuh ke ka ta deuh ani ta ai daw deuh ke ka ta chia deuh hei ti mei mei hi an bia ceih piak lo ahcun chung in tla ve bak ṭung le. Nu pathum nih van buai cang ahcun crusade tuah zong in an buai kho ngai ve tawn. La an van sa le pakhat nih van sa le revival tla le pakhat i a sakmi kha hong hul deuh zan hi um le hul deuh zan ah pakhat kha thluachuah hmu deuh ko bantuk zan ah khan zeimaw hi um duh lo. Anih deuh kha kan van request deuh, anih deuh kha van kan sak piak ṭhan seh ti cun pakhat kha ka tlung ko la ti hna i an min ka chim la lo. Kan tong bak le an cel bak lo speaker nih a thaizan bak in request a phih ti. Kei ka sakmi ah mipi nun a cawm lem rua lo ka rak tlung chung ko la ti ka si i mah cu zei ruangah me tlun cu a duh ko hnga ti ahcun a kan tam tuk le ti sawsawh khi si lo. Kha minung thinlung zertiannak i a khat cangmi hi raumi hna tuah ṭuannak i an cung i Bawipa ai lawmhmi khua ah taksa mi hnahchuahnak a lang ve bak tawn ti hi Genesis in tuanbia in cawnpiak kan si i kan Khrihfabu ah cu bantuk kan ton sual nakhnga lo kannih cu taksa mi sinak in si loin thlarau mi kan sinak in Bawipa lung a lawmhtertu si zuam ko hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Ah, van pe lo ning lo speaker zong hi pahnih le pathum ti tuai caan kan i bawmh caan a um le speaker cio cio ah hin sawm bik um le bawmtu kan um tawn le sawm bik mi hi ting thum bawmtu ting hnih hei ti rawlrang hna ka laksawng kha van dan deuh na si le an nih ting thum tan kan nih ting hnih tan ah hin cun thlarau hi ai phuang duh rua kan nih ting thum tan an nih ting hnih tan ah hin cun minung thinlung hi cu zertiannak in a khat le ti van chim ko hna hi nuam ngai le kan ting hnih tan ah hin cun chim a har lo i fawn Pathian nih a ka dawt ve caah santlai lo bu tein hin kan ram ah Evangelist ṭha ṭha an timi hna pawl pawng ah in kai thui ve le hla ka sak chel, follow up ka rak tuah ve chel, subject kan i ṭhen nga le thawngṭha kan chim ve chel i si le khampat le bang ah cun speaker pahnih an kan sawm le zarh sarih chung kan pahnih bak in chun nitlak kan dir i inn kan i ṭhen i a minung kan i ṭhen i zarh sarih chung camping kan tuah i a zarh riatnak ah a ka tluntak le a zarh kuanak tiang ka dir cu ka zei thluachuah dah ngan cem tiah cun ka tan por thluachuah. Nan zum lo cun zarh chiar zarh kua dir van uk. Ka hruaimi ka naupa hi a thin a rak phang tuk le rawt ul thlacam hi rak ṭan ve le ka thin a phang tuk, ka thin a phang tuk ti le zeimi na thin phang ti le kan caam sau pah cang le na thawng ṭha dih la ti ka phang. Jesuh nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Vawlei cung catlap vialte a ṭial usih law dih lai lo i vawlei cung i reality vialte nai cahang siseh law Pathian ṭhatnak hi kan ṭial thlu cawk hlei lai lo. Zan zarh kua luk lakah chim thlu aw a ṭha lomi Pathian dawtnak kong si. Hallelujah. Thin hi rak phang tuk rawl cang hi rak ṭang ve le Pathian nih thlua kan chuah le dih lo tein cun kan dong le. Ka theih bakmi cu voikhat cu hmunkhat te ah rian ṭuanṭi in group pakhat bantukin kan rak kal i Bawipa nih caan a za cang tiah mah ke te i dir ding i a ka auh hnu ah khua ah siseh tlang ah siseh miphun le ram caah siseh Khrihfabu kip ah siseh zei bu bu um lo, zei khua khua um lo, zei tlang tlang um lo, fellowship tiang i kar ka hlan lio ah ka nu le i bia a rami cu zei bia dah si tiah cun fellowship ah kal lengmang le a rauh hlan ah anih cu ai rawk ko lai. Fellowship ah a kal lengmang le anih cu a rauh hlan ah ai rawk lai. An ka chimh le kai lawm tuk le thingkung cu zeitluk in dah a feh le feh lo cu kuari a ummi nakin tlangbo thli hran nak i a dirmi kha ai thei deuh. Nian in thangṭhat in um seh. Na zumhnak ah fek tein na um le um lo fiang te theih nai duh ahcun hneksaknak le tukforhnak ah na dir a hau. Tukforhnak le hneksaknak tuar ngam lo zumtu cu ralkap ṭang ve ṭung i ral tuk ai tim lomi he kan i khat hnga. Kan hawipa nih a chim le pakhat pa i ralkap ṭan ve ka duh tuk a ti lengmang an ti le ziah me ralkap ṭan cu na duh an ti le pencil lak ka duh. Na pio mi a lei chin. Ralkap ṭan duh em em zei ruang ti i pension tho colh tim. Zumtu mi piangthar Pathian fa na si nu ah thluachuah dum lo kha zoh colh dah. Hallelujah. Na ram na ri tu kha na ram si lai. Na tonmi kip na tei tikah cawhnuk le khuaitizu i cawm na si lai. Ya min thangṭhat in um seh. Cucaah cun nihin ni ah kannih nih kan i zohmi cu Jesuh a si i khoika hmanh ah Jesuh ai thleng lo caah kan zumtu nun hi zan mui ah ai thleng lo i Laitlang ah ai thleng lo i Kawlrawn ah ai thleng lo i Mirang lak ah ai thleng lo i Laimi lak ah ai thleng lo mi zumtu nun kan ngei. Then ni thangṭhat in um ko seh. Australia na phak ruangah Lairam nih an ka hu ti lem lo tiang rak dai thlang cit cet lai cih. Automatic in dum bing nganpi i an dih i cunglei ah Pathian a um kha. Hallelujah. Tam tuk ka pial sual lai, ka lut sual lai. Evi nih Khrihfabu hmuhsak, Kain nih taksa mi, fa u taksa mi a hmuhsak, Abel nih thlarau mi a hmuhsak. Nihin ni ah zumtu nang zong cu bantukin cun khua machel ah hnahchuahnak, ziarngeihnak, duhfahnak, aa konak, a nih deuh, a nih deuh, nuar duhnak thinlung na neih ahcun khaka zawn te kha taksa mi sinak cawlcanghnak a si rak tlai law Jesuh min tein rak tei cang. Hallelujah. Na hawi nih thluachuah an hmuh tikah a lawmhpitu si khawh rak i zuam. Dia mi thangṭhat in ko seh. Cawisangtu, bawmchantu, lawmhpitu, thazaang a petu si i zuam law nangmah thazaang an in pek ve tikah nai lawm lai. Dia mi thangṭhat in ko seh. Rebecca zong hi nu pakhat a si i chungchuak fa pahnih nei in muimui hnih a nei. Zeitindah cucu kan theih ti ahcun fa u Esau caah cun thinhan mit. kha lainawn duhnak thinlung neihnak nu Rebekah a si. Zeitindah kan chim khawh tiah cun Isak nih Esau kal law na thal i lak law na li le na thal in sakhi va ka pel piak law sa va ka pe va ka kah piak law cu sa cu thaw tein ka chuan piak law rak ka put law ka ei lai i ka ei dih bakin thluachuahnak kan pek lai ro kan vuih lai a ti i Rebekah nih a theih i Pathian nih a sin i Bawipa nih Rebekah sinah bia rak chim cangmi kha Rebekah nih a philh lo i ai thawh i Esau sin i Isak nih bia a chimmi a theih ruangah Jakob sinah a tli colh i Jakob na pa nih Esau sinah bia a chimmi ka theih. Sa va ka pel piak law va that law ka ei lai i thluachuahnak kan pek lai tiah bia a chimmi ka theih i cucaah cun a rianrannak in i duada loin daithlang loin catle tlawi um loin atu ah i tim law ka chim ning tein tuah ko. Meheh vala law kan thah piak lai i thaw tein ka chuan lai i cu me keng te cu nai ken lai i na pa sinah na kal lai i na pa sinah na va pek lai i na pa nih nangmah tu kha ro rak in vui seh rak chuah rak in pe seh. Ka duh tukmi cu Jakob Bible nih a ṭial ning te le commentary nih a hrilhfiah ning ahcun Jakob cu mimilmam, milung nuar, khuatuaktannak zongah milungthin nuar, miti ceh cuah, mah ṭhat ṭhat, mah um um a ti. Pathian fale hna hi kanmah ca i ṭha ding zong theithiam huaha lem lo. Ṭhalo ding zong theithiam huaha lo. Mah ṭhat ṭhat ṭha hi kan tam ngai le Thiang Thlarau kilvennak kan rak neihmi kan himnak a rak si. Jakob nih amah ca i thil ṭha zong a tuaktan kho lo i a ca i ṭihnung zong a thei lo, ṭihnung lo zong a thei lo. Sihmanhsehlaw pakhat te theimi a neihmi cu ai Esau ka si ṭung lo ee timi te kha theih ve le laklawh i Zeidang thei huaha lo. Esau si lo va theih ve ngai te kha. Thinphannak in van kal ve le. Ka nu e ma na ka fialmi cu e ka pa nih rak ka tong seh law. Na pa cu a mit ti ṭung lo ti le a mit a ṭhat lo zongah rak ka tong seh law. Ka ba na van muai la le ka u Esau cu mibul ruh si i a ṭang muai lai i a hngawng a muai lai i ka hmul le hmul lo kha a ka dah la le Esau ka si lo kha a ka theih ko la te hi kei hmul ka neih ṭung lo ka u cu mi hmul ruh si ṭung a ti le Rebekah ka duh tuknak cu zeidah si tiah cun tuah kan ti ning tein tuah ko na cung i a tlung dingmi chiatserhnak cu mu a tlun ding a si ahcun keimah cung tu a tlung ko seh tiah mawh phurh piak in tuah ṭuan piaktu Rebekah thawngin Jakob nih ro a co. Nihin ni zumtu mi piangthar nang le kei zong hi kan van kainak ding zei pakhat te man tuah khawhmi kan neih lo lio ah tuah piaktu le mawhphurh piaktu Jesuh Khrih thawngin rocotu Pathian fa kan si. Dia mi thangṭhat in um seh. Kan van kainak ding vancung khua cu phan lo van rim namnak ding tiang hmanh hi kan tuaktan khawh ka zum lo. Atu ka kai uan thu tarin vancung khua kan sawh cio hmanh u. Ka ka dah um hnga vancung khua. Kei le Naomi le bang nih cun nan ni chuahnak le tlaknak kan kan thei rih lo. Vancung khua cu chim lo in. Kan hawipa nih a ka chimmi bia pakhat te ka lung a chuak ngaimi cu khual pakhat hi khual a tlawng le khual i a va tlawnnak ah a hawile nih rua nazi pa zeizah me si cang nazi zeizah me si an ti le nazi ai khi ko mi kha hei zoh lo in cun a vei aw khual ka si le ka thei lo khual ah cun lung a mawl mok duh ngai khual ka si tlat le zeiman ka thei lo sia lian mang le chimmi ka phil khawh lo mi cu A min a chimmi kha kai palh sual lang in ka chim la lo. Zing an hong tho le a unau le nih zahan ah zeimang dah na man an ti le an halmi pa cu ah zahan ah zeimang dah nang na man an ti le ah tang cheu hmanh kai lomi nih zeimang ve man seh ka ti. Mang man te hna hi catang in rak um rua. Nan zum lo ahcun sia lengmang kha internet in hei chawn u law an in chim colh hna lai. Vancung khua umnak man sawh a thiam lomi kan van lam hmanh zul ding in khoika set dah si ti hngal thiam lo nang le kei milung mawl maw Zumtu nun hmanh aw aa palh ce chua lengmang mi hi Pathian nih a kan dawt tuk caah a kan tuahpiak, a kan ṭuanpiak, mawhphurhnak a kan lakpiak i rocotu fa nan si a kan ti ko cu. Yan in thangṭhat um ko seh. Ka duh tuk le Jakob nih meheh cu a va lak le a van put le a nu nih a thah bak le thaw tein a chuan le Cu rawl thaw tuk ruangah cun maw si rih hlah e. Pakhatnak bik ah Jakob nih roconak ding ah meheh a thih a hau. Aa sai lo tukmi a lo ko nain Jakob roconak ding ah meheh nih a thih ta hau, meheh a thih ta hau. A thi sawsawh maw si lai e, a phaw te kha an hman ta a hau fawn. Thiang Thlarau nih hngalhfiannak an pe hram seh. A thimi um lai i a phaw an hawh lai i mi milmam kha milmam lo in an tuah ta a hau. Pathian in tan ko seh. A ban a ṭang ah a hmul lo nak poah ah meheh phaw a phaw an benh le Jakob rimnam ti lo ding in a u Esau thuam an hrukter le a thuam rak tawng loin a hnip in an rak hnip le Jakob a si zia cu a aw in thei ko hmanhsehlaw a tonghnak paoh ah a Jakob tawng loin ai awk thih piaktu phaw an tongh lengmang caah Jakob nih ro a co khawh. Yan in thangṭhat um ko seh. Nang le kei tak hi cu aw na piantharnak le ka piantharnak hi aw cheukhat cu thongkhat zakua fur lio hna si ko la ci. Ka le kan pi le pawl piantharnak a hlan tuk cang cu renew an hau cang. Thongkhat zakua fur lio ah revival le rak tlak ve hna. Zohhmanh u kan piantharnak hlan cang cang he mu. Khrih thuam kan i thuam lo lio ahcun kan rim kanmah thuam si ko. Sihmanhsehlaw kanmah rimbon te a nam komi kha Cathiang i a kan cawnpiak ning tein Khrih thuam i kan i thuam ahcun mi nih kan rim thei loin kan rim a si lomi Khrih rim an theih caah kanmah ah Jesuh an thangṭhat. Ya ti thangṭhat in um seh. Cu Pathian bia cu si kan nunnak lamhruaitu. Khua ka ruat le nang le kei si u lo kan thinphan lai ding nih Isak nih eh a hau e a van ti la cu mu na fapa Esau bak na te a van ti le na aw ahcun Jakob na si ko ṭung me van ti ahcun cun nang le kei si u lo cu kan pakan cawimi kha li hlah maw ai din ti awk ding Esau na te a kan thei sual lai phang ah kan aw thir la. Pathian a ṭha tuk le kanmah ah si loin kan aiawhtu ah thiam coter kan rak simi hi Pathian nih thangṭhat um ko seh. Chun cawnpiaknak ah pehzulh khawh ahcun pehzulh kan timh lai i ka duh tukmi cu a si kun ne lo ahcun Rebekah nu pakhat a simi cu fa u caah ro sunghnak, fanau caah roconak nu. Fa u Esau caah cun Rebekah cu fanau Jakob mithah lainawn Jakob thah duhnak le nawn duhnak thinlung a puttertu cu a nu Rebekah a si i Jakob ca tu ahcun cu Rebekah cu zeidah a si ve tiah cun chiatsernak a cung i a tlung dingmi zong kha tlung lo dingin tuah ṭuan piak i mawhphurhnak lakpiaktu nu si ve. Bia min thang kan ko seh. Zion ah tluknak lung ka chiah, rilhnak lung a si lai. Zion i an chiahmi lung cu Jesuh a si i a zum lotu hna caah tluknak bak Jesuh a si i a zumtu hna caah cun ningzahnak phan lonak ding Jesuh si ve. Hallelujah! Bia min thang kan ko seh. Hote dah mifim, hote dah mihrut, a biapi tuk lai hi aw. Kan hawipa nih cawnpiaknak ka nei le ka cawnpiak le Evi le Adam kha theipi hna an lakpiak hna le saponi puan an pek hna le huhphenh piaknak baptisma hmasa cem cu Evi le Adam baptisma tipil a ing hmasa cem tu cu Evi le Adam an si cawnpiak hna le anmah tuahsernak i thiam an co kho ti lomi an thinlung a nawm kho ti lomi Pathian hmai i phuhrunnak i an khahmi i fen ko ṭung i i thuh ṭung ko kha saphon i puan fual an pek la ni ri bak in an phurrit vialte an ṭhum i cuticun anmah ruahnak ah siloin Pathian ruahnak tu ah timi kha ka cawnpiak le biahalnak a ra le Eden dum i sa an thah na timi kha zei sa dah a si? Kan ram biahal thiam nih Eden dum i sa an thahmi a phaw an hawh na timi kha sazapa zei sa dah a si? A sa kong ka thei bak lo natein kai fiang bakmi cu hihi si. Sa kha an thah bak ti hi si. Tiah mi thangṭhat ko seh. Sa kha an thah i a thi i a phaw nih Evi le Adam kha a huhphenh khawh hna bantukin vailam cung i kan ca i a thimi Jesuh Khrih hi kannih a kan huhphenhtu tipil a kan pe khotu cu si. Tiah mi thangṭhat ko seh. Huhphenhnak vialte lakah Baptist vialte lakah khoika ah dah huhphenhnak a tling cem ti cun Jesuh ah a si. Tiah mi thangṭhat ko seh. A duh le tuu zong that ko na selaw, a duh le meheh zong si selaw, a duh le uifa zong si ko selaw. A min ka thei lo, an ṭial fom lo cu ta. Ka thei bak mi cu huhphenhnak ding ah sa a thi. Hallelujah. A nung ko mi saphaw an um bal lo. Saphaw an ti ahcun a thi cangmi phaw si bal. Nihin tiang kan Bawipa Jesuh Khrih hi um rih sehlaw a min khamhnak kan timi si loin amah khamhnak tu kan zuan hnawh hnga. Amah van i a kai cang caah kan chia bakmi cu a min khamhnak tu kan chia. Lian in kan ko seh. Bible nih a ṭial ning te a si. Pahnihnak ah Cuti si ahcun Jakob roconak cu tuah a timi a tuah ruangah a si kan ti cang i Jakob nih tuah a timi kha ka zumh ti sehlaw ro a co kho hnga maw? Zumhnak tiang lawng in cun a co hnga lo. Sihmanhsehlaw a nu nih a chim bakmi kha Jakob nih a ngaih i a theih i a zumh bak i a cohlan i a tuah bak ah rocotu si ve. Cucaah Efesa cakuat nih zeitindah kan cawnpiak ti ahcun Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam ko u. Deuh nih tangka tlung ko seh. I zumh ta lo in zei thil hmanh kan tuah lo. Taktak ahcun aw a chia cemmi pakhat te khi ka chim lai i zu khi zei ruangah dah kan din ti ahcun kan ri bak lai ti kan zumh ruangah kan dinmi si. Na rit lai ding mi zum hlah law na din kan zum lo. Paw lam khim sawsawh la le. Rit duh zuk i din. Cu ve bantukin thil ṭha Pathian bia i nun nei ding zong in hi kan zumh bak dingmi cu kan theih lai i kan theihmi bia cu kan cohlan i kan zumh a si ahcun kan tuah bak lai. Cucu Pathian bia nih minung sersiam a timh ning si. Tiang in thangṭhat ko seh. Phungthluk a ngan pakul le pariat a pakul le paruk ah mah ruahnak i rinh hi hruh a si. Fimnak lam a zulmi cu him tein an lan lai. Kha Bible nih mihrut bantukin um hlah u kan ti caah hote dah mihrut? Bible bak nih a chim colh. Mihrut bantukin um hlah u a kan ti caah mah ruahnak i rinh hi hruh a si caah nang le kei dawtmi nu le pa hna tuzan chan i hi hmun i Pathian bia ai hrawmmi hna kan dihlak tein mah ruahnak ai rinhmi mi tampi an um zongah anmah bantuk si hlah usih. Hallelujah! Hallelujah! Mah ruahnak i rinh ahcun mu kanmah le kanmah kan ruahnak kan i rinhmi cu mifim ngai kan um kho ko. Fim ai timi zong kan um lai, sang ai timi zong um lai, thiam ai timi, ṭha ai timi, dawh ai timi zong kan um ko lai. Um khawh si an um lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw Bible nih mihrut bantukin um hlah u a ti caah mah ruahnak ai rinhmi hna i mihrut an si caah ruahnak i rinh in kan um sual a si ahcun nihin ni ah Bible nih mihrut a timi hna lakah kan i tel lai caah nang le kei nih cun fimnak lam tu cu khoika ah dah a um i fimnak lam cu zeidah a si ti tu hi kawl ko hna usih. Dia min thangṭhat ko seh. Mah ruahnak ai rinh i a nungmi phun hnih ka chim lai. Mah ruahnak ai rinhmi pahnih ka chim lai. Pakhatnak ah mah ruahnak i rinh i zumtu nun tiah kan bunh lai. Mah ruahnak i rinh zumtu nun. Matthai thawngṭha ngan pan sarih a me pakul le pali. Bible chung tuanbia in kan zumtu nun kan zoh lai i mifim nawl kan cawn thiam khawh nakhnga mihrut tuanbia kan ken chih lai. Matthai thawngṭha ngan pahnih pasarih a me 24 lung cung i inn satu pahnih hna tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Lung cungah inn satu hna le thetse cung i inn satu. Ha kan caan a rauhnak hnga lo rangmang kheng in ka rel la le. Cucaah hi ka bia thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah a sur ti a lian thlitu nih fakpi in a khamh sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah a pur lo. Pa 26 nak ah sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur ti a lian thlitu nih fakpi in a hranh i a pur rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Tuanbia tawite a si. Pakhatnak ah hi tuanbia te kan zoh lai. Kha tlai tawn tein ka chim lai i pakhatnak bik ah cun ka vun rel mi ah zeidah ai ṭial ti cun hi ka bia a theitu a ti caah hruh le fim ai theihnak ding a foundation a hram cu mifim nih an fimnak ding a hram cu bia an theih ta lai i mihrut mi zong an hrut bak ti tahnak ding ah cun bia an thei ve ta lai. Bia kan thei veve lai i a tuah a zul aa nunpitu kha mifim ah an cohlang lai i a thei ko na tein zei i a rel lomi pa kha van lei nih hrut ah an cohlang te lai. Cucaah cun theihmi bia ai khah lo ahcun mifim le mihrut kan tah kho lai lo. Theihmi bia pakhat a si lai ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Pathian min thangṭhat in ko seh. Pathian hi aw ṭha tuk hringhran. Theihmi bia pakhat a si lai. A theitu mi pahnih in kan chim lai. Bia cu an thei i a zulmi kha lung cung i inn satu a ti i a zul lomi cu thetse cungah inn satu a ti. Na Baibal kha ṭha tein rel law rak zoh law an inn sakmi a hmet le a ngan an buaipi lo i a dot tam le dot tlawm ah an buai fawn lo i a design ah an buai lo, a color ah an buai lo, a zeihmanh ah an buai lo. Buainak pakhat te an nei. Jesuh nih zei cem set dah buaipi ding a si tiah kan cawnpiak duh tiah cun amah a inn a design le a lian a ngan a si ṭal ṭal lo si loin an dirhnak hmun tu kha a biapi tuk tiah kan cawnpiak. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe seh. Kannih Laimi ka theih tawk zumtu nih cun a hram buaipi loin a design kan buaipi i kan zumtu nun hi drama a lem i action piah in a tak van kawl tik i um hleng ṭung loin cu kan cawlcanghnak a lanh ning tu cu Pathian nih a zoh rua lai tiah kan zumtu nun hi a hram kan bunnak buaipi loin kan lanh ning tu kan buaipi caah kan zumtu nun ai rawk dih cang. Zapi lak i cawlcang ṭhawngṭhawng zumh awk tlak bak lo kan tam tuk. Thawngṭha biakinn i thawngṭha chim thiam ngai ṭung inn i aw nupi fale zong i rem huaha lo evangelist te hna um khawh seh. Kan pa hi cu a chim hi cu a ṭha ngai ko nain inn lei ah hin cun a man hi a tlawm tuk tawn le inn lei. Kan hawipa nih a ka chimmi sia van nei sang kan ti le sia bawi nih cun thei lai. Delhi ah kan um ṭi cang a ti rua ti. A ka chim bakmi cu amah cu Falam holh Lai zo si ko Falam holh in chim cu. Mipa pakhat cu pa hruai ci te hi si ve le pa hme te. Mipa pakhat cu Thuthang ṭha sinnak ahcun dawtnak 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 timi kong kha chim. Thawngṭha chim le kan i daw hna lai, kan i daw hna lai. Nu le va kan i daw lai, Khrihfabu kan i daw lai, member kan i daw hna lai, rianṭuantu kan daw lai. Dawtnak hi aw a ṭha bik ko a ti le a chim le a chimmi dawtnak kong kha a ṭha tuk le an nu kha lik lak a tho le inn ah a tlung colh le a ti. Bawmrang ngan nawn pi van i lak le an thil vialte san a san le Bawmrang bak in hong choi le zeitin hme sianu siapa i thawng ca chim cuahmah lio ahcun nan thilri vialte he cun biakinn ah cun cuticun na hong luh an ti le vei aw kan fa hi pulpit ah hin dawtnak a rak pem tuk le kan inn ah cun kan i daw kho ṭung lo. Kan nih chungkhar cu pulpit ah pem usih law kan i daw cem ko. Kan zumtu nun hi kan minung hawi bu tiang lawng a si bal lo. Mutu Pathian hmai i zumh awk tlak nun hi zumtu nun a si. Biakinn thangṭhat um seh. Nihin ni Lairam cu a hram kan buaipi lo. Khoika ah dah ka zumtu nun hram hi ai bunh? Khoika ah dah ai pe? Aho he dah kan i pehtlai? Pathian he ai pehtlaimi ka si maw? Kei hi Jesuh Khrih ah ai pehtlaimi ka si maw? Ka hram hi Jesuh ah a si maw ti kan buaipi lo. Ka lam ning hi a si ṭal maw? Ka lam ning hi mi nih an ka zum hnga maw? Ah, lam kho in ka ti hnga maw? Au kho in ka ti hnga maw? Piangthar lo an ka ruat sual hnga maw? Thar tuk ah hong ka rel hna seh ti phun kha kan buaipi le. Ah, Australia cun a hau tuk ka zum lo mah tiang lawng kha siseh law nan um sual siseh le Bawipa nih fiannak in pe hna seh. A inn an buai lo, a color an buai lo, a design an buai lo, an buai bakmi cu a hram. Khoika ah dah hram? Bia thei ko i a zul baktu cu lungcung i inn satu a si. Minung thluak in tuak u law these cung i innsa kha pafim, lungcung i innsa i pahrut ti ding si. Zeiruangah tumkhur cawh pei ai fawi hei tuk cu. Nihlawh vialte teh rum huaha lo nih lung nganpi lungcang nawn ah inn sak tim su la tumkhar tumkhur ah pei caan phio man a lut dih la cu. Tuaktan thiam lo pahrut kan si hnga. Lai thluak bang i tuak khawh si. These cu a huah kha a fawi le kaupin kan huah la le lung hna kan chil chap la le ti phunphai in kan i la la le a fawinak lei i tuak ahcun these cung i sami kha pafim bak a si i lung cung i nilaw sampal tampi thlau i kutdur dih i inn sak ai timmi kha pahrut a si ko natein Bible nih cun mah ti khan a tuak lo. A ra lai dingmi caan a um caah fekte i kan um khawh nakhnga nihin ni kan theimi Pathian bia kan hram a si awk si. Kan mi kan um seh. Hin ni ah hin nawl nai thei ti lai lo. Hin ni ah cun a fawinak paoh in na zumh ko lai. A fawinak paoh in Pathian bia in na cohlan ko lai. A fawinak paoh in na zumtu nun in na ser ko lai natein zohhmanh zumtu Jesuh min ten kan chim. A ra lai dingmi caan a um. A ra lai dingmi caan a um. Na fim, ka fim, na hruh, ka hruh hi a ra lai dingmi caan nih a hneksak te lai i tilian a phan lai i thli a hrang te lai i li ai hnin te lai i cu hneksaknak kan ton tikah cun aw zoh hmanh ka rak theih komi ka rak tuah duh lomi kha ka purnak a si mu ti hi kan ka chimmi si te lai. Hrut bantuk sin hlah usih. Mifim bantukin um hna usih. Bia a thei i a zul bak i a tuahtu kha mifim a ti ko. A sau tuk lai caah ka lanhtak lai. Matthai thawngṭha dal 20 le dal nganak ah mifim le mihrut kan hmuh ṭhan. Bible chung tuanbia in ka chim lai. Dal sarihnak 24 ah mifim le mihrut kan hmuh cang i dal 20 le dal nganak ah mifim le mihrut kan hmuh ṭhan. Cucu zei tuanbia ti ahcun ngaknu thiang pahra tuanbia kha a si. Kan Lai Bible nih ngaknu pahra a ti i English Bible nih virgin a tel caah an thiang tinak a si lai. Mah tuanbia te kha pakhatnak in rak rel law hleithumnak tiang kha rak rel hmanh law a fimmi panga le a hrutmi panga tuanbia in Jesuh nih vancung pennak kong a kan cawnpiaknak si. Tawi tein chim khawh kai zuam lai. Mihrut bantuk si lo, mifim bantuk si u a kan ti caah ngaknu panga a hrutmi an um lai i a fimmi panga an um lai i nihin ni Pathian bia theitu tuzan caan hi mun a rami hna kannih cu mihrut bantuk kan si nakhnga lo le mifim bantuk kan si nakhnga a An pahra tuanbia te cu kan zoh lai i ahote nawl dah kan cawn lai ti kha Pathian bia nih fiannak a kan pek dingah kai tinhmi a si. A tuanbia in ka chim lai. An pahra ning tein ngaknu an si i kha phundang ah rel lo. An pahra ning tein ngaknu an si i virgin ngaknu thiang dih an si nuthawi an i tel ti um lo. An i khat. A thiang lomi panga an rak si men la ti lunghrin ci zong an si lo. Bible nih a thiang a timi cu aa dawh lo deuh zong ah a thiang ve ko lai, ai dawh deuh zong thiang ko lai. Pahra ning tein an sining an i khat, ngaknu pahra an si. Pahnihnak ah mei inn an i ken cio. Mei si lo i mei inn an i ken cio i panga nih an i ken lo ti um lo, an pahra ning tein mei inn an i ken i ai khat dih. Ruahnak chap ahcun company pakhat si lai. Company dangdang a si ka zum lo, mei inn zong kha ai khat bak. Pathumnak ah nupi ṭhitu tlangval an dong cio. Khuallian dong hlei an um lo. Kannih cu ah nupi ṭhitu tlangval dong pa in kan pastor kan don chih ti zong a um hlei lo. An don bakmi kha nupi ṭhitu tlangval a si i an donmi tlangval kha pakhat bak a si fawn. Jesuh min thangṭhat ko seh. Pakhatnak ah ngaknu sinak ah virgin dih an thiam dih, pahnihnak ah mei in ai khat dihmi an i ken, pathumnak ah nupi ṭhitu an dong, tlangval sawsawh an dong lo. Palinak ah an donmi tlangval kha ai khat bak fawn. Panganak ah ka duh tukmi cu an dih. Piangthar mut hmang ngai pawl nan i tel rua. Pianthar tuk zong ah hin ngut lei hi thlau lo chi kan um ve le. Pianthar tak khawh bak lo ngu thi um ve rua. Pianthar lan ah ngu tuk le a thar le dang ah a ngu bak ti lo timi hi ka kawl tawn le. An um huaha rua lo. Ngut na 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 hi cu thar tak awk a ṭha lo le si. Ka naupa ṭheo hi biachim thiam si le bawi min thawng ka timi ṭheo. Vei aw ka u di ti le aw ka ti le. Ani hi ngu ta cak tuk cu aw Hakha i thawngṭha van chim siam ah no mi te na pawl i zarh nih chung atu phun bak i a au bak i ka au ai hin dawh chairman a ka tlaih piak bu a rak tok thuah mah. Ziah mi ti lo ma min na ngut ka ti le. Vei aw ka u di ti le aw. Biakinn hi ka pa inn a si ti kai fiang. Motor mong pah bu te hna, cycle mong pah bu te hna, hmun dang le ka dang te hna cu kan ngu ngam lo cu. Ka pa inn ah cun ka hna me ngam tuk cu. Ngaknu an pahra ning tein an ngu bak dik. Phun nga an thian ai khat, an mei in ai khat, an donmi tlangval pakhat an dong cio, an ngu cio. Zeidah nih dan na Bible nih ṭial? Hakha Bible nih a hlei in zinan aa kenmi timi le a hlei in zinan ai ken lomi tiin a kan lehpiak le Bible dang ka hmuh khawh tawk ka zoh le Falam, Mizo, English, Kawl ka zoh khawh tawk ka zoh ve le kan Hakha Bible leh ning in an rak let lo. A hrutmi panga an um i a fimmi panga an um. A hrutmi panga nih cun a ti. Kan Hakha Bible nih a hlei in zinan an rak i ken lo caah a ti i Bible dang nih cun a hlei in ti a ṭial lo. Mihrut a timi hna ngaknu panga an hruhnak cu zinan keng lo in mei in an i keng e ti. Pathian nih fiannak kan pe seh. A fimmi tu nih cun khat khirh te i rawnmi thawl in an i ken chap. Mei inn pinah thawl hmanh an i ken chap si cu. Zinan rawnmi le rawn lomi dur na mitthlam in rak suai. Zinan rawnmi le rawn lomi dur a lenglei zohnak ah ai khat bak, a chung zoh ah um le um lo a um i i chung um lo kengtu kha Bible nih mihrut a ti i a chung i zinan a ummi ai kengtu kha Bible nih mifim a ti hna. Dia mi tan ko seh. Kan leng zoh ah hin cun zei bu hmanh kan i dang lo hi aw. Na lung rak fim. Leng zoh ahcun Khrihfa nih biaknak ah Khrihfa biaknak pakhat Khrihfa dih kan si ko. Identity card hmanh kung ṭin ah Khrih yan kan ti dih ko kha. Vancung khua ah hin Laimi kan van kai dan ding khua ka ruat le kanmah minung motor hna kan mat pung ṭin ti ka ruah kan mat pung ṭin hi van kai mi tam deuh te men le mat pung ṭin ah cun Khrihfa an ti le mat pung ṭin cu zu zong ding ti lo li zong chim ti lo an ṭial ning tein a Khrihfa thai ko le a tlek tiang nang le kei Khrihfa ve ning hi cu kan i rawk ce cua tuk le remcang kawl sual mualpho lai ṭih fel Na duh zong duh lo zongah ka duh zong duh lo zongah mualpho lai ṭih fel remcang pawl sual zumtu nun hi Bible nih mifim mihrut a timi hna cu zohhmanh a chungah zinan an rawnmi kha mifim an si i rawn bak lo kengtu kha mihrut an si caah na zum ka zum kan hngak cio cio a hau Jesuh. Zei biaknak Khrihfa Khrihfa a si cangmi cu zei bu kan si hmanh ah tlangval pakhat nupi ṭhitu dingmi Jesuh a hngak dihmi kan si. Bian nih tan ko seh. Val dang hngak bu ka thei bak lo. Val dang hngak bu kan um lo. Tlangval aho Nazareth tlangval mo ṭhitu ding a hngak dihmi bu kan si. Kan i khat dih, lenglang in kan i khat dih. A donghnak ah caan a phan te lai. A ni le caan nan phak nan hngalh lo caah a zeitik ah dah Jesuh a rat lai nan theih lo caah zeitik ah dah nan sin cu a ṭum lai nan hngalh lo caah ralring te le timhcia tein um u. Then in tangṭhat in ko seh. Ralring em em, tim em em hi zeitindah si hnga tiah crusade ka tuahnak paoh mi ka hal ve tawn le zeitindah ralrin hi na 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 runing Bible nih i ralring i tim an ti le zeitindah nai ralring la zeitindah nai tim la ka ti le an kan chim ning hi a dang cio le tuzan ah hin Jesuh min ten nangmah zong kha atu te khan rak i ruat manh. Bible nih ralring tein um u law, fimhring tein um u law, timchia tein um u a kan ti fawn ṭung le zeitindah kei hi aw rak i ti manh law, i timh dan ding na buai pah ngai ve men la ti Cheukhat cu Bible zaktang i ceh peng i rawl zong ei ngam huaha ti lo phun na ai la ding ding men la aw. Biakinn in thlacam atu le tu kal hna hi timchia te le ralring i ruatmi kan um men la cu. Kan zumtu nun hi kan thlacam lio bak ah thiang lawr hna siseh law amen ding kan si. Cam lo lio paoh ah hin rari hlah seh law a duh dingmi phun. Australia le bang cun nan busy tuk le Jesuh hi si ko seh law cu kan i man tik tu ah kanmah tu nih phone kan in chawnh te la. A ti ding lo. Nan busy. Nanmah ṭha timi nanmah rem timi tu hi Bawipa nih hngak kho seh la cu kan i lawmhnak he tling ngai kan Bible nih hitin a chim zohhmanh a ni le caan nan hngal lo caah ralring te le timhcia tein um u ngaknu pahra cu an hrut ngaknu ngaknu panga cu an hrut ngaknu panga an fim bantuk in khan Nihin ni ah mihrut mi nawl i cawng lo mifim mi nawl kan cawn thiam khawh nakhnga mei inn chung i an rawnmi zinan kha a biapi tuk i cucu zeidah a si tiah cun mei inn a ceutertu a alhter pengtu zinan cu nihin ni i kan body ceutertu ding dawhtertu ding Bawipa sunpar lianngannak a langhtertu dingmi van lei pekmi Thiang Thlarau laksawng a umnak ding a si. Yang mi thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Nangmah rak i check. Cu Thiang Thlarau cu nangmah um maw? Pek na si maw? Cu laksawng cu na co maw? Thlarau lam hruai in kar na hlang maw? Nihin ni ah nangmah ruahnak lawng in a ka co ve ko rua, mah lio ah khan ka co ve ko rua e, a an chim tik ah hin a comi ka si ve ko rua, asiloah a kei ka rua ka ruah hin Thiang Thlarau laksawng ka co rih rua lo e, Thiang Thlarau rianṭuannak an timi nai ka theithiam rua lo e. Nangmah rak i ruat. Tuzan caan ah Thiang Thlarau laksawng nangmah i a um lo ahcun zohhmanh, na lenglei i timhlamhnak vialte hna ka tu a rat tikah fa sinak Thiang Thlarau a cotu hna kha a lak dingmi cu a si. Yan i thangṭhat ko seh. Panganak kha kha tho cang u law tho cang u law mo a ṭhitu dingmi tlangval a hung phan cang e. Tlangval a phan cang an ti le an pahra ning tein an ngutnak in an hong tho le zinan ai ken ni hna nih cun an mei in an van timhlamh le an van vang colh le zinan a rak i ken ve lomi hna nih cun aw mo donnak ding mei in vang i alhternak ding an nei ti lo i an awlok a chung tak cu mei a fimmi hna panga sin an kal i zei kan ti hnga kan maw le hna aw zaangfahnak tein hong kan ṭhen ve u nan zinan kha tlawmpal te hong kan ṭhen ve u. Ngaknu panga nih an lehmi hna ka duh tukmi cu zei kan ti hnga vei aw nan ni ca le kan ni caah a zo lai lo kanmah hrang tawk te lawng kan i ken le kan comi thlarau hi kanmah pumpak van kainak ding mu ciah ciah ticket a rak si. Biak in thangṭhat um seh. Pathian cu pakhat a si bantukin nangmah zong a pakhat na si i nangmah pakhat na si bantukin Pathian zong pakhat na si i na comi laksawng an pekmi zong kha pakhat a si i chungkhar i kep awk kan ṭha ti lai lo i unau i kep awk kan ṭha ti lai lo i pastor i bochan awk a ṭhat lo caan a phan lai i evangelist sawm awk tlai caan a phan lai. Crusade tuahnak dingah tlai tuk caan a um te lai i camping van tuah ta kan duh tuk ko lai nain tuahnak caan a um ti lo caan kan phan te lai. Ngaknu panga nih cun kha zei kan ding ah nan nih caan ngu hna lo kanmah ngu tawk cia cia a si caah leng ah va chuak u law dawr ah va kal hnik u cawk awk va kawl u law an ti le ka duh tukmi cu hi te hi si nan sinah Jesuh min ten chim ka duhmi cu panga nih khan e an dur cu an i lak i khualak ah an va tli i rianrannak in zinan cawk awk an va kawl i an kawlmi zinan cu an va hmuh ko an van i cawk ko an rak kir ko duplicate si lo original te an hmuh lo zong si lo an hmuh bak an cawk kho lo zong si lo an cawk bak fawn sihmanhsehlaw mu a pawi tukmi cu zoh hmanh Mo ngeitu tlangval nih a fimmi ngaknu panga kha inn chungah rak luhpi cang hna le zinan vai cawk nolhmi hna hong kir i king innka an van king ah khan a lehmi hna bia cu zeidah a si ti ahcun kan lut duh ve e innka kan ong ve u an ti ni ah khan zinan nan i put maw zinan nan hu maw nan van i ken maw e khoi duplicate ma si original an ti ti lo caan nih a nguh ti lo caah aho nan si kan hngal hna lo ti kha an bia si cang. Bible ah hin kan hngal hna lo timi hmun hi lo. Jesuh chimmi ah hmun hi. Matthai thawngṭha a ngan pasarih chungah a me pakul le pahnih pakul le pathum ah mi zei nan si kan hngal hna lo ti pakhat a um. Cumi hna cu mi zeidah an si tiah cun na min in thawngṭha kan chim, na min in khuachia kan ṭhawl, na min in khuaruahhar thil lianngan kan tuah ve an ti lai. Bawipa, Bawipa ka timi paoh vancung pennak an lut lai tinak a si lo. Ka min in an tuah lai, ka min in an tuah lai, na min in kan tuah, nan kan tuah, na min in pei thawngṭha kan chim ko cu e, na min in cum pei khuachia zong cu kan ṭhawl ko cu e, na min in cum pei khuaruahhar thil lianngan zong kan tuah ko cu e, an ti lai. Sihmanhsehlaw nannih ṭhatlonak a tuahtu hna, aho nan si kan hngal hna lo, ka ti te hna lai. Zeiruangah hme Jesuh min i lak i khuachia ṭhawl a ṭha lo maw ṭha e? Jesuh min i thawngṭha chim cu ṭha lo maw ṭha e? Jesuh min i khuaruahhar tuah cu a ṭha lo maw ṭha e? Sihmanhsehlaw Bawipa nih tuah u a kan timi tuah ṭung lo i a min ṭhawn lianhngannak i hman i khuaruahhar thil tuah i van kainak a rak si lo. Hi nih thang kan ko seh. Tuah si lo i nun tu hi Bawipa nih a zohmi si. Hi nih thang kan ko seh. Jesuh min in cun zei paoh na tuah ko lai na tein Jesuh min tu in kan ram nih kan pemh kho lo le Jesuh min i khuachawt hi cu kan duh bak. Khuachia ṭhawlnak ah kan ram nih Jesuh min lo hman timh kan um lo. Thluachuah i peknak ah Jesuh min kan duh cem. Kan ram nih Jesuh min kan tlaihchannak hi mu tuak hmanh u lung a fak tuk lung a fak. Jesuh min kan tlaihchan tuk ko natein a tlaihchannak zawn cem ding khamnak he ai pehtlaihnak hi kan ngah ṭung le. Nu le va i ṭhen i kuhnak meimei hna in Jesuh min in kan hman hna. Jesuh min ten zei kan ti hnga ngaithiam ko tiah cun aw pom khawh ti lo dingmi zong hi i hnek ṭial ma hi um rua le kan hawinu nih chim. Kan pa hi pom ka tim ti bak lo a za bak ka timi si le kan pastor pa nih Jesuh min tein a ti ruangah a zurit bu bak in ka kuh not ko. Tette khang cun evangelist pawl cu kan kalnak paoh ah mi nun a buaimi nih kan hmai ah an buainak an chim cu aw. An nun buainak an chim cu tette khang cu. A ṭha ko cu te cawnpiak ko ka ti le siapa a ṭha ding ci si lo. Jesuh min in ka puh sawsawh le si ko. A ṭha lo maw ṭha? Nu le va i huainak ah Jesuh min mi nih a chei ti lomi zong a cheinak ding ah Jesuh min kan hman. Khuacha ṭhawlnak ah Jesuh min kan hman. Khuachuai peknak ah kut i tlaihnak ah thil zeipaoh ah Jesuh min kan hman ko natein zoh hmanh u kan ram nih an fian khawh lomi cu Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna kha tuah ding in a kan timi a min khamnak ca i hmannak ding tu ahcun a min kan tlaihchan ti lo i thil dang paoh tu ahcun a min kan hman ko i zohhmanh kan hngal hna lo timi ahcun lungfak tuk te lai. Kan lungthin thiam ka zum. Zinan nih Thiang Thlarau hmuhsak. A donghnak bik ah chim ka duh. Cuti a si ahcun Thiang Thlarau cu mah duh paoh in co awk le a ṭha fawn lo zeitindah si kun ne lai? Kan ram ah hin Thiang Thlarau co i ai ruatmi mi tampi kan um i kan dihlak tein Thlarau co ahcun kan i rel dih ko lai. Mah ruahnak in i ruah khawh a si i tuzan caan ah chim ka duhmi cu na ruahnak rak i lit hlah. Bible nih Thlarau an co a ti ning tein na co khawh nakhnga fimnak lam Pathian bia in Thiang Thlarau rak co. Hallelujah. Hallelujah. Mifim nawl cawng u an kan ti caah hote cu dah mifim Thiang Thlarau laksawng a co i fimnak lam zul i Pathian bia thei i a tuah bak tu khan si i cu mi hna cu Thlarau laksawng an co dan zong Bible ah na rak i ṭial dih i Naite ah Falam ah camping kan tuah le speaker an kan sawmmi kan tam deuh vak le thlarau kong ah kan buai le a donghnak le bang ah cun a ka timi cu thlarau cu nangmah duh tik paoh ahcun maw co si Bawipa nih rem a ti tik paoh ah co si ko teh a ti le a hmaan bak. Rawl ei lio zongah revival khawh si ko, rawl ei lio zongah thlarau co khawh si i dailennak zongah co khawh si ko a ti le a hmaan tuk ko lai natein Bible ah cuticun an co maw ka ti ve. Bible ah rawl ei lio ahodah thlarau co? Jesuh min thangṭhat ko seh. Mah ruahnak i rin hi hru si. A si kho lo kan ti lo, a si kho ko e. Sinain kan nih tu nih cun a si kho ko la in Pathian kan bia lo, a si bak a bia in kan bia. Amen. Dia ni thangṭhat ko seh. Duhfa deuh in ka chim lai i phundang ah rel lo, zupi sin i ruahnak thlarau kan co lo, ti in ai ṭial cathiam in kan co. A cotu belte nih a zohkhenh zia thiam le thiam lo hi kan um lulh ve le nunpi zia thiam le thiam lo kan tam tuk ruangah hin mi lung kan hring sawsawh le si. Kan conak ah ruahnak in kan co lo zeitin dah ka chim ngam? Bible ah hmun thum ka hmuh. Thlarau conak i Bible ah Biakam Thar ah hmun thum ka hmuh i Biakam Thar Khrihfa nih zeitindah thlarau an co? Ruah ning paoh in maw, camping kai paoh ah maw, crusade kai paoh ah maw, zumh paoh ah maw, mah duh tik paoh ah maw, sinai sai hlah, sinai sai hlah. Bible bang nih a kan cawnpiakmi thlarau conak hmun thum cu mi nih Pathian bia a ngaih i a theih i a zumh bak ah a co kho i pahnihnak ah a min Jesuh min i tipil a ing tikah a co kho i pathumnak ah a zumh i a co rih lo, Pathian bia thei i a co rih lo, tipil a ing i a co rih lo, a lucung kut chuan piak thlacamnak in a co kho fawn. Lamkaltu ah hmun thum te an ṭial. Pathian min thangṭhat ko seh. A si ne kun lo ahcun lamkaltu ngan pahra 44 ah Peter nih bia chim lio ah ngaitu hna nih thlarau an co i thlarau an co ko cang ahcun van kai ding an si cang ko i a za ko cang. Thlarau cem nan co ahcun zeihmanh a hau ti lo, Pathian fa nan si an ti maw ti hlah. Thlarau nan co cang ko caah Jesuh min i tipil innak hi zeital nih an dawn kho hna maw ti. Pathian min thangṭhat ko seh. Kan ram nih thlarau co ko a za ko te an ti le. A za lo kan ti lo natein Bible ning tu a ṭha deuh. Cathiang hi a ṭha deuh mi si. Ka chim luai mai ti lai lo, kan caan a sau tuk caah kan thawngṭha chim sau ngai le Pathian nih thlua kan chuah tiah ka ruah keimah cu a tomi nan hram belte a zei dek a lawh hnga. Thlarau conak Bible ah hmun thum a um. Pakhatnak ah bia an theih bak le thlarau an co le thlarau an conak dingah bia an thei cang, thlarau zong an co cang fawn caah tipil an ing bak. Pahnihnak ah tipil an ing le bia an theih le an co rih lo i tipil an ing i thlarau an co fawn. Pathumnak ah bia zong an theih, tipil zong an ing, an co rih lo caah Johan le Peter an va kal le lucung kut chuan piak in thla an campiak hna i Thiang Thlarau laksawng an co. Bible ah thlarau conak hmun thum a um. Cuka zawn te ahcun zumtu hawidawt nu le pa vawlei nunnak caah kan ti lo, na van kainak ding caah Pathian vialte na hmai ah tling lo le tlak lo ngai bu tein ka chim. Zohhmanh, Thiang Thlarau laksawng na conak le Bible i Thiang Thlarau laksawng an conak hi rak i khat seh law lunghrinh dingmi na um lo tinak si lai. Yan nih thangṭhat ko seh. Cuka zawn ahcun kan nih nih Thiang Thlarau laksawng co hna usih law cu kan comi cu kan van kainak ticket a si lai i mifim nawl a cawngtu kan si lai. Hi bia kan theih cang ko hnu zong i a poi lem lo, keimah ruah ning paoh in na ti ahcun zoh te hmanh, caan a ra lai dingmi caan nih na hruhnak a langhter te lai i nang cu mihrut nawlcawng na si sual hnga. Cucaah kan dihlak tein tuzan caan ah hiti i nan hmai i biachim hi keimah duh cu si ruam lo, a ka thlahtu Jesuh Khrih nih biatak cu aupi ding i thlahmi ka si caah nan hmai ah thangṭhat kawl ning law ngaih nuam chim i tim ning law ka thiam ve ka zumh Jesuh min te. Lar i tim ning law ka thiam ka zumh fawn. Kan ram thawngṭha chim thiam cem ka tluk lo hmanh ah larnak tlak chim ka thiam la. Jesuh min ka chim ngam. Sinain zei ruangah me hi tluk in hru hru le nga nga in cu tluk in cun Jesuh min Jesuh min cu kan ti lengmang tiah cun Bible lo Jesuh min Jesuh min an ti caah si. Tiang nih thangṭhat ko seh. Lamkaltu nih Jesuh min in martar an tong i nihsawh an tong i hrem an tong i tha an tuar i Jesuh min chim paoh hi Bible zongah harnak rak ton a si i lar duh a si bal lo, biatak hngalhternak ah Jesuh min a rak si bal. Cucaah tuzan caan ah hin duhfak ngai in nan sinah ka chim, mihrut si hlah u, mifim bantukin um u a kan ti. Rebekah tahchunhnak kan lakmi cu Jesuh Khrih a si. Jesuh cu a zum i a min i tipil a ing i a Thiang Thlarau laksawng a cotu hna caah ningzahnak phanh lonak Zion lungpi a si i an hmuh ko, a bia an theih ko, a min i lak duh lo, a min khamnak zong cohlang duh lo, a nawl zong zul duh lomi hna caah cun tluknak le rilhnak lung, lungkhat tluknak lung, cul tluknak le rilhnak lung ṭhiamṭhiam cu ningzahnak phanh lonak lung a si ve. Rebekah mui phun hnih nih Zion lungpi Jesuh Khrih a hmuhsak i cu Zion lungpi Jesuh Khrih ah cun nihin ni ah nang le kei mihrut si loin mifim kan si khawh nakhnga kan tu kan nikhuai caan chia si cang, tuah u timi hi tuah ko hna usih law Bawipa sunpar le ngannak a lang ko lai. Kan dihlak tein mifim kan si khawh nakhnga a bia Bawipa Jesuh nih thluachuahnak pek piak ko seh. Amen.